Osio Roberts dwi'n gweithio i cwmni IAQ yn Gaernarfon yn Cibin. Da ni'n gwneud gwaith manufacturing, CNC. Eisiau ddewis wneud prentisiaeth oherwydd ni'n eisiau gwneud beth ymarferol a gallu ennill cymwystera trwy'n wneud yna. Y ffordd dwi wedi ddysgu ydy gwylio rhywun gwneud, cael gofyn hun i wneud a wedyn symud ymlaen i redag yr safle yna. Wedyn dwi wedi dysgu trwy'r gwneud gwaith dosbarth, dysgu'r theori tu ôl i bob peth, a wedyn cael y cyfleoedd i gwneud pethau newydd fy hun wedyn i gweld sut dwi'n gallu gwella'n hun a symud ymlaen. Yn marn ni, yr ffordd gorau i ddysgu ar y funud ydy wneud prentisiaeth. Da chi'n ennill cyflog sy'n gret a hefyd da chi'n ennill cymwystera, ond hefyd da chi'n dysgu lot mwy gan gwneud rhywbeth mewn industry. Y ffordd dwi wedi elo mwyaf o wneud prentisiaeth ydy'r cyfleoedd dwi wedi gallu gael o'r drwy'n do. Dwi wedi gwneud cystadleuaeth World Skills drwy Prydain a gwneud ennill Fedal Aur yn wneud hynna. Dwi'n meddwl fod mae prentisiaeth yn gallu gwella ngyrfa oherwydd mae'n rhaid y cyfle i weithio, so gael profiad mewn gwaith, ond hefyd da chi'n gallu symud ymlaen i gael cymwysterau uchel fel pobl sy'n mynd i brifysgol. Felly da chi'n gael ennill profiad ac gael cymwysterau ar un pryd. Fy nghynllun am y dyfodol ydy ddod i gweithio efo Coleg Menai fel darlithiwr mewn peirianneg yn Llangefni.